اليوم من سعيد حمدين Click Immobilier نقدموا لكم un appartement F4 للكراء السنوي، un appartement adapté pour habitation et pour usage professionnel، un bureau d'avocat، notaire ولا un cabinet médical. جاي في الطابق الاول sans ascenseur، فيه مساحة اجمالية تاع 94 متر مربع sur deux façades éclairées. في الدخلة تاع l'appartement نلقاو un séjour تاع 20 mètres carrés، نلقاو une cuisine avec loggia équipée d'une cuisinière plus un réfrigérateur، نلقاو 3 chambres avec des superficies تاع 16، 14 et 11 mètres carrés، une salle d'eau avec baignoire et toilettes séparées، كاين 3 placards de rangement، les équipements عندكم 3 climatiseurs، chauffage central، internet، citerne تاع 500 litres plus interphone. بالنسبة l'emplacement رانا في la cité 348 logements EPLF سعيد حمدين، un endroit très accessible وين le repère تاعكم راح تكون l'agence Sonelgaz و l'assurance SAA اللي تجونا على 80 متر، ورانا 250 متر على chemin سيدي يحيى avec un accès rapide vers la rocade sud. وسعر الكراء شهرين راح يكون 9 ملايين avec une avance تاع 2 mois de loyer. المهتمين ولا اكثر تفاصيل ما عليكم غير تواصلوا معنا على الرقم اللي تلقاوه في العنوان، وانتوما اللي عندكم عقارات البيع والكراء Click Immobilier في خدمتكم. سلام.